Takulandirani pa Lahiri KTV. Kandi pompo kuti muonere nkhanizi mwa satane. Tapangani subscribe komanso like Lahiri KTV yapamwamba muno Malawi. Dziko la Malawi ndi la democracy. Dziko la Malawi wina aliyense ali ndi ufulu kha wa chigawo chapakati kha wakumwera wa UDF wa DPP wa Afford wa Malawi Congress Party. Aliyense ali ndi ufulu ali ndi udindo dziko lathu la Malawi lino. Ndiye pena pake andale tikamatuma anyamata kukatema anthu ena ake sizabwino. Amunolo, stop to do that please. Malawi for everyone. Tawantunda usewu apatsaona rafika akamuri ya president ajihana dimene swafika hapo yo chakari kutamangisidwa ndanyamata chipandi cha MCP tunaona mulo ananyamula ndanyamata zake ili kipakamisa na kwela gari moto ya latisi ya black imene tachawa ndi apa tafika ku polisi tsapano ati bangadaki atakufuna ine atakufuna madumaloko atakufuna madumaloko apa tuli ku polisi nditu neswa ndimenya ichi neswa ndimenya cha ukushi mulo nguvala kabudula ndaona se akida kuona ndi kipakamisa makiro ndiloza uri ndofuna iweyo maloko iwe aida muchwa zina ufuna maloko iweyo komano iweyo apa ndi mwana wina so ya mukenda apa ndi mwana ndenda nawe newo apukanya gari moto jamani yora Malawi ndi apa kweli tili police station kumene tabwera kuti tipeze chithandizo anyamula zikwanje kwambiri tagendedwa ndi miyala David amena kambali na ili amendesa ndi David haona Vesa chisoni kumaona apolisi kwa akana anthu oti atemedwa amenyedwa endi maumbona alipo zosakhala bwino mu dziko lino la democracy. Fake Malawi polisi ene yakuteteza munthu wina aliyense endi Malawi zika ya Malawi ili ndi udindo okadandaula pena paliponse ndikuthandizidwa posatenge kuti ya chigawo chapakati kapena kumwera. Tonse tene akukondana posatenge kuti uyu ndi lomwe kapena tumbuka. Sono tikudabwa polisi kugwira ntchito poteteza chipani cha Malawi Congress Party. Chifukwa chani? Si Elia 3 ndi bwana president awa tikuchoka kuno tayankhulidwa chipongwe nda polisi kunena kuti akuti tabwera ndi nkhani zopanda pake kuno ku polisi ndiye tinapita ndi president Chihana kumeneko komanso executive ya chipani cha Afford kunena kuti akuti ife tikupanga zinthu zopanda pake palibe ka mlandu apa koma to be honest tinakaphedwa sizinali bwino anyamata anyamula zikwanje akinamulo anthu na kuti atipweteka mukhoza kuona gali moto iluko gali moto iyi glass lapkanyika apkanya glass mene ndi miyala yosei imene anyamata MCB amaponya so ababa tali ku polisi koma tayankhulidwa kusawiruzika nda polisi ndiye apa tikufuna kuna kuti tione kuti what will pay the way forward. Amalawi dziko la Malawi laonongeka dziko la Malawi limene timanena kuti tikapita ku polisi tinapeza chithandizo kuno kulibe chithandizo china chilichonse chimene kupatsidwa ndiye I don't know kunena kuti chipani cha Afford chikayamba kubwezera zikhala bwanji I don't know koma tikupempha Malawi kuna kuli konse kumene kuli kuti pemphererani dziko la Malawi pamene kupita ku chisankho chonde dziko zinthu sizili bwino apolisi atiyankhula kusawiruzika ndi apa ndi president Chihana tikupita ku maoffice akuluakulu ku nthambi ya kuno ku polisi zikomo kwambiri dzina ndilomwe lija Ahmad Maloko one kaki kuchitika zinthu zabwino Chihana kupita kukadandaula kwa chidwa chipongwe osathandizidwa sizabwino apolisi zomwe mukuchita nthu akuchita mademo anthu akumwera akualesedwa kuthiridwa tiye gas sino komanso sizofunikira anthu achigawo chapakati anapanga mademo awo mopanda vuto lina lililonse zanali kulupira kuti uwu ndi ulendo wa Malawi Congress Party fa Malawi atopa nayo zikuchitika
Lilongwe zana anachita zionesero zawo posusana kapena podana ndi kukwera kwa zinthu. Chodabwisa panalibe chiopsezo china chilichonse. Dzulo ku parliament anthu aphwesedwa magalimoto ma MP achipani cha DPP. Zikuyenda bwino? Amalawi ku Blantyre akuchita zionesero zawo akutiridwa tear gas. Lero lino Enoch Chihana akumenyedwa kuphwanyidwa magalimoto anthu kutemedwa. Malawi polisi kukana kugwira ndi kumanga anthu amenewo. Zikuyenda bwino?